nniḍen, akkagi s tiɣri-nneɣ, i lemɛawna n la chaîne-nneɣ. Ayɣer? Ayɣer? Bac ad naɣ ttawilat, ttawilat lɛali, isi win d-nxeddem leqdic lɛali. Ma llan ttawilat lɛali, son ad itteddu mliḥ, ad d-nawi des images, nebɣa même ad constituer une équipe akka de bénévoles, de collaborateurs, ad ten-nettɛawan akken i ɣ-ttɛawanem, ad ten-nettɛawan, ad ttdeplasin, ad ttawin les vidéos, ad ttawin des images, ad ttawin des témoignages. Nekkini tura ur zmireɣ ara ad xedmeɣ leqdic-agi-nni. Nniɣ-as llan kra, imahat, ad ɣ-id-ttawin d nutni, ad sen-nettxelliṣ les déplacements, ad ttruḥun, ad ɣ-id-ttawin déplacement d lfaḍur-nsen, wa d-ɛiwnen la chaîne ara wen-id-ittawin isallen d wayen iḍerrun un peu partout dagini di tmurt-nneɣ, surtout dagi di tmurt n Leqbayel. Nettawi les entretiens, nessemlil les artistes, imedyazen, imyuraren, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leqdic. Mais mebla lemɛawna, ur nezmir ara ad nexdem lḥaǧa-yagi. Donc ad qqiment kan des idées à notre niveau, ma yella ulac lemɛawna. D ayen i d-neqqar, d lɛali ad d-tɛiwnem par un virement neɣ un mandat, un mandat poste ɣer l'adresse ara d-twalim, neɣ un virement par CCP. Voilà, neɣ lbank ar CCP, ça dépend, akken yebɣa yiwen, ayen yenwa, ayen yenwa, merḥba yes. Umbeɛd s wayen-nni, ad nesdakkel akk les moyens-nni, ad nehder les collaborateurs-nneɣ, ad sen-nettxelliṣ les déplacements akka wen-nniɣ, ad sen-nettxelliṣ lfaḍur-nsen, nutni ad d-ttawin leqdic ara ken-id-yessawḍen mebla leɛtab-agi-nni, les dons di la presse, mačči d nekk i t-id-yesnulfan. Le Monde Diplomatique, Mediapart, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n les médias occidentaux ttɛawanen les lecteurs-nsen, ttɛawanen-ten s les dons, les dons-nni ttekksen-ten-id i les impôts, donc ttɛawanen, pourtant c'est des entreprises, parfois rebbḥent, rebbḥent, mais lemɛawna-nni ttaken l'indépendance i lmédia-nni, anda ur yuḥwaǧ ara ad d-isawi les publicités sya u sya. Donc yezmer ad yexdem en toute indépendance, ur ttkuker ara yiwen ad as-yekkes la publicité. Nekkni la la publicité, la lemɛawna. Donc llan wid ara d-iɛawnen ɛla kulli ḥal yiwen n zzman, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, ur ten-ttuɣ ara, ur ten-ttuɣ ara, ɛawnen-iyi-d. Melmi kan diɣen i tewweḍ-iyi-d yiwet n lemɛawna, ad sen-iniɣ tanemmirt, voilà, wid akk ara d-iɛawnen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Donc voilà, ad wen-id-sɛeddiɣ une dernière fois le message-agi-nni, l'appel au don. Tanemmirt.